are Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. You are Lord. You are Lord. You are Holy Spirit. You are Lord. Holy and righteous. You are Lord. You are Lord.
Hallelujah, Jesus. Roa ngai. Whamanua tia ia Iova. O mea umawhoi o te tonu ia te au. Whamanua atu ino le tuafa paia. Oi e se alua ele maungo Iova. Nau leo iai o lima mama malota mama. Wasanga i o matou matai monga e o mai iai lo matou soasoani. O lo matou soasoani e mai ia Iova lea. O lo matou soasoani e mai ia Iova lea o ia o anganga paia. Matou wala aulia le leia fia o mai. Tai le matou saulinga le leia fia. Via oi tama. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Ila wawa maro ufalu lava le fia. Mwana mataino tato saulinga. Ia momoa no whawhelo i atu mwhataro whatu. Si o tato e karisia. Sunga whawhenga inga mo la tō whaltua. So ina mo la tō whaltua. Ti a kono mo la tō whaltua. Ai mesa lo e tato e karisia le fiafi. Wai se o a whea tato mawhtanga le fiafi. Whamanuia e lau saulinga le fiafi. Ma te lo mafuta ai mo tato matua. O sila fia whamoe le karisia. Ai mato talo le ia fiafi. Tu whatasi o tato lima. Tato whaitau lang whatasi mo le taitai whono. Ma le lau mua o le lo Wellington. Le sunga ia pasta Josefa Brown. O tato whaitau langa whatasi le fiafi. Talo lo loto le fiafi. Whatapena o le fiafi. Sauni amasaino o tato saulinga le fiafi. Hallelujah. Wow, tu ya ulunga. Hallelujah, Jesus. Wow, tu ya ulunga. O Sauniga. Malanga. Lotanae. Lofaunga. Afio Maya. Afio Maya. Afio Maya. Olo Wananga. Sepa Patiso. Matoia. Matoilo Mana. Epaia Iowa. Jesus.
siap. Ia oe mawhamaruina oe lo mātou sama. Matawaraua pio mai oe anga paia ni rei a pia. Tera mataina mātou Sauniga sama. Pai a puone mātou Sauniga au noa ma oe anga paia. Ei se mea mātou te mapaia rei. Pai loa mai ai mātou ni rei. Pia mai oe mara wanganga paia. Pia mai oe mara mana nei na pia. Ia na ngona ina ai mātou lo mātou sama. Mātou ina ai mātou ni rei. Kai sai oe lo mātou. Kai sai oe mātou Sauniga. Ia pio ai lo wanganga i tono nei maru lo mātou. Ia na mātou na ngona ina rei. Lo mutu vai ai mātou lo mātou. Mātou mara ola pia mana matele pio lawa i lo pāwina lo mātou. Pātasi mai oe nei pia. Ia pia ma pāmaria oe lo mātou. Kau ia te oe le miinga. Kau ia te oe le pare. E paia, oe le atua. E paia, Jesu le pauna. E paia, le amana paia. E paia, oia. Paia oi o wa. E paia, ai o le atua. E paia, Jesu le pauna. E paia, le angana paia. E paia, oia. Taulanga pati le nganga ole tua ile nei afiafi. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Sauni le lo loto fa fetai ile nei afiafi. Thank you Holy Spirit. Tapena lo loto te fa fetai lo tua ile nei afiafi. Hallelujah. Mai upo le fionga paia le tua. Au ane ngalo se mea ona e whawhetai lo wa tua ni nefiafi. Hallelujah. Te pena lo loto. Te pena lo tangata e te whawhetai lo wa tua i le nefiafi. Hallelujah.
Hallelujah, Lord. Hallelujah. Sauniga itafaidika inayotua ile message. Hallelujah. Hallelujah. Sauniga itasifa inayotua ile inayotua. God is good. All the time. Amen. Hallelujah. Sauniga inasifa inayotua. Atata mai, sifa mai. Atata mai, sifa mai, sifa mai, sifa mai. Uwe o mai nulo, sifa mai, sifa mai. Bidia leli, atata mai, sema papeta. Atata mai, sifa mai, sifa mai, sifa mai. Uwe o mai nulo, sifa mai, sifa mai. Bidia leli, atata mai, sifa mai. Uwe o mai nulo, sifa mai. Bidia leli, atata sema papeta.
Matulawinga yataya. Hallelujah, Jesus. You are Lord. You are the living God. Hallelujah, hallelujah. Matulawloto yataya. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glorify your name. Glorify your name, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Epaia oele tua. Emamalu oele tua. Eofofobia oele tua. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Ay, paia oele tua. Atote fanene yate oele tua. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Father. Ia oele tua. Emamalu oele tua. Efofongia oele tua. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Salo loto ilo watua ile nefiafi. Hallelujah. Hallelujah.
Satu ya ilo loto ya te. Fai loa ya ilo loto ilo watua ile ni afiafi. O iyo le atua paia. O iyo le atua mamani. O ia na te ilo tātou loto ile ni afiafi. Saya ilo loto ilo watua. Fala eia te ia ile vi inga ile ne fiafi. Hallelujah. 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 E te tau ia te o ile vi inga le atua. E te tau ia te o ele mamalu. Mātou mai mātou te ifo atu ia te o ele ne afiafi. Au oi o le atua. Na whaia mea le lei. Whaia mea sili. Whaia mea matau tia i le soifua ma le ola o tangata le atua. Vi ia o e tamama tau au lia le aso salo na lua o le nei tau sanga le atua. O oe na whaia le atua. O oe o le atua na whaia. Vi ia oe, vi ia oe. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Thank you, Lord. You are worthy. Tulai mai le nei afiafi. Hallelujah. It's a time you tell me.
langi la na folaunga. Ela ingata ina fai loe, ele tua ina apostolo. Asa le no fai ina apostolo. Sa wao tatou ina mamalu leo le tua. Sa fai lo mai ia ia tatou le taua male moni o le mamalu leo le tua. Sa fai lo mai ia tatou me te tele male matautia e ala le mamalu o le tua. Hallelujah. E kale siya le tua le nei afiafi. Sa le mamalu o le tua. O lau mea tausi na, ma lau mea tausi. Amen. E te tau ya joe mau. Ona tatou tausi le mamalu o le tua. Amen. Amen. Awa awa te. E masani tatou whalongo. Ina apostolo. Wa whailangi na le whaulangu e whapea. Worship stand nau le mamalu lea. Tutu mau le mamalu lea. E moni ma whamaoni. Wa le mamalu e tani mai o manaonga. O le mamalu e whamaria ya choe. Wa apio mai le tua marona mamalu. Ona whai lo mai le ya choe. Hallelujah lo, hallelujah. Hallelujah. Awa ne ye le tani tonu le mamalu lea. Ya tātou tani tonu le mamalu leo le tua. Hallelujah. Evangelia Ianuari mtau pelua whai upa suma tasi. Oi mai na whaia Yesu le ruai wa venga. Ole luina leo le vai e whai mawaina. Oi mai o ina whaari ai Yesu lona mamalu yona uso. Oi mai ona tani tonu ai lea o ona so. Ke tani tonu i me whaia le mamalu leo le tua. Tani tonu i me whaia le mamalu leo le tua. Wa fia mai le tua lona mamalu. E whamanuia ya joe. Whamanuia lau ainga. Whamanuia de karesia. Whamanuia yau ngā luenga. E whamanuia lau whanau. Hallelujah karesia e le nei a fiap. Aua te tutu. Nau le mamalu leo le tua. Pinau le mamalu leo le tua. Tātou atu le tua. Tātou te talo le tua. Te talo le tua. E fia mai le mamalu. Ale whai loa da apostolo. Tātou. Male whare tua. Ka maestro tai ale worship center committee worship. Nisi ne taua, nisi ne te kale male matautia. Aware atina ino ole worship center no langi. Ina ya tupu mahala le karesia le tua. Amen. Hallelujah. Karesia le tua. Kawa tutu. Tato langatu. Ina ngano le langi. Hallelujah. Hallelujah. Shankara la mante kara la sikema. Akakarina makakarolo heke. Shanka mama lo heke kenine ma. Eke kenine papa karolo heke. Akakaro. Shankara lo mante karolo sike ma. Alele he. Alele he. Alele he. Sike nene mo. Eke kenine mo. Yeah.
Hallelujah. Ta ofi pel mamalo le tua na ya. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Ia oe na ya fia. Matama ne ya fia fia fo ya tu vi inga fa manu. Fa de tanga ya to. Awalava ne ya te mato. Aya fo ya tu ya to oe na ya fia. Ngalue mai oe na ya fia. Cha yo le fa yuina. Manuia me uma ilo fatasi mai ne ya fia. Poi pelvi inga ila wafi o la langa le kalesia le tu. Hallelujah, fatele sa upati ya te ya ne ya fia. Yes this. Yes Lord. Ya le tu ne ya fia. Umba la vi inga le pesi o siv. Ya le wo mai fo le siwa nga taua. O la vi inga ne ya fia. Fa atoa ila vi inga ne ya fia. E ala dis fulwa I mo le taulanga ne ya fia. O tu la ye vo ne fia fia. E vatu sina mha ma losi la titi. A wa fa manu yanga le tua fa penana. Fa manu ya oe mo lo wa inga. A se fa manatu lo wa penana vatu ila sa mo le asa. A wa o le tua le tatapu ye. O le tua manu ya. Le tua soifua. Hallelujah. Ia wo o man nei tau sanga fo. Ia e sui anu mela. A tu mawale upo le tua. Sui nu mela e tu mawale fa vai. E le aise tase sui le upo le tua. Tatu le alo sai mo le upo le tua. E awan tatu baba ai le lof le angani leo le tua. Ina na upu. Fa pe nana manui ai oe. Manui ai lo ai. O se au tu e watu fa malosi. O le manuia tangata e whaalongo mausita I le upo le atua. O whaamanuianga e watu tangata wapenana whaalongo mawhai. Le moas whaamalosi e teo te nome le luas fuba le walu. Whai upo mua se ia o le onu. Teo te nome le luas fuba le walu I o le tusi masan. Tono malama I tātou. O le tusi o whaamanuianga. O manuia e na ave le nu o le atua. Whapenana mori ai. Papa manuia iai le tua ino le nu. Le la foi tauina to te nome le luas fu malval. A waswa malosi ne afia. A fai foi e matua fa longo is fo fonga yo valo atua. E ana fai ana polo inga o malava. O te fai atu oe I le aso nei. O na fa sisirina le o oe yo valo atua. Ino o malava laulangi. E maua fo ia oe nei me uma. E manuia ai oe. Lava ia te oe. Pe a fai e te whaalongo te whafonga iova. Lo atua. O manuia la ia le la wha manuia e tangata whaalongo mo stai le atua. Hallelujah. E manuia oe I lau whanau. Mafua o lau ele ele. Mafua mai. Mafua o manu. Vai wha. O tama o au povi. Malafu ma moe. E manuia. Lau atu. A toa ma me palua iau whalaua. Manuia foi oe. Pea e sau. E manuia foi oe. Pea e anu. Ne wai whalongo le upo le atua. Nga manuia me ia tala noa mai le upo le atua. Tala noa mai tangata. E usita ima whalongo ma whai. E le whamanuia la le atua na lo whalongo. E whamanuia le atua. I tangata e usita I mawhai. Na whalongo apela amo si ufonga le atua. Na wha usita I apela amo. O a whamanuianga. Whamanuia le atua ia apela amo. Po misi le atua ia apela amo. Whapenana whamanuia I le atua. Whamanuia vo le atua ia noa. Savala au le atua ia noa e whaulewa. E anda whaasauina noa malana whanau. O au I o le atua whapenana a watu ia oe nei afiafi. Le amatanga nei tausanga.
Ia tātou vava ai manuia le atua. Wha manuia le atua i rau fua i nei a fia. Rau whainga renga mo la uinga tātou tauranga. A se au mo tātou pesi. Hallelujah. Talanga leolenga ole povi ele ole tele wa umea wa fai ale usitai vale faloma ete fia fia iai ne mita le poto le mauoloa iana oa papele malosi ilona malosi ya o ya o Sese ila upu wafai te fao e ahoe isea o mea ia o mea uma o e tama a ole nei le tangata te sila iai ole wanga tete ila upu wafai a ole nei le tangata te sila iai ole wanga tete ila upu wafai a ole nei le tangata te sila iai ole wanga tete ila upu wafai. Hallelujah. Mana ia whalo roma lo ao. Tato siti atu le fōa i nei awhia. I ia oe te mane nei awhia. Wala au ia tu oe leli ia iau whamanuianga. Ia e whamanuia le fōa. I wape nana ia leli ia lo wanga le lei le tua iau whamanuianga. Whamanuia ia ainga taitasi. Whamanuia i ngā luenga, whamanuia pitinisi. Whese mea wa ngai mai ei ne se leni. Ia iau whamanuianga le tua. Wala au fo ia tu oe ie wasi asi mai nei awhia. Ia iau whamanuianga ia te la tau nei awhia. Wala au ia tu oe anga le lei leo lo ngā lulue. Kia kono le li ie. Ia iau whamanuianga i lungo ia te la tau la tau nganga. Whamanuia ie o lulu whiwina nei se leni. Ia le poto mai lau a fio. Ia le whaalinga mai lau a fio. Whai ai mea uma ma le tonu le li e ia te oe. Ngā lue mai oe nei a whiafi. Whai pelvi inga ia te oe. Ono o Yesu. Amen e mamen. Tātou te talo. Le tualo mātou ta mā. Mātou se whawhitaia ia te oe le reitu rā le fiafi. Oro leilau ai wa e ta penga me mātou. Mātou te whawhitaia ai oe. Ore a mātou lufi ina. Mātou te pule whasoa wa lava matoi. A mātou te wala au lau fio le tua. Whamamaina la whanau nei tūra la whiafi. Ai mai se foi mātou la inga te tai teime tūra ia tuai. Lufi whina le nei tino ma le tutupa ia o te visi. Whamania la whanau nei whiafi. Ona o lou la visafa mātou wole mātou wala awa te lei. Amen.
Amen. Magwala whamantunga on tāwhi mai lea, whamanwari. Watuia manmanuia. Just hallelujah. Mo
tātou la ho leia le mamanu le tua le fe. E tāulo le Sauniga tāua le o tino ma le tata pa ia o Yesu Kristo. Tātou te la ho nai se mea na whaia Yesu o tātou. A tusi la ka luenga lua se fulu. A luenga lua se fulu a lua se fulu manvani. Lo whapea mai. O whatawina e moni. O lona tatu. Na whatawina tātou I lona lama tatu. E tāua ia te tātou le whatawina. E rei whatawina e tāua se auro po se awio, po se tupu. Ai le whatawina lama le soifua o lo tātou li o Yesu Kristo. Wow, ia le na masaa ilo le toto mo tātou. I mwhai e le maangalo tātou. Tātou te vi ia ina ka le leo le lofa male le tua. E le toto lea. O le toto e pa ia. O le toto e mamalu. O le toto le si o mia I te tono whali. Lo ia le mamalu o le tua le toto lea. Tono fo le whale le o si se o mia le mamalu o le tua. Ai maise lona toto pa ia o Yesu Kristo. Alia. Ana tusi e peru es fulu al fai pus fulu mara iwa. Le lei lau soe. O tātou sa o loto e unuatu le me sili o le pa ia. Ona o le toto Yesu Kristo. Amen. Alleluia. E se tā ua ale lei fasi faitau. Mai o tātou sa loto, o tātou te ulu o le me sili o le pa ia. Ale o tātou o mai tātou te ulu mai me sili o pa ia. E pa ia me ia. Se mea foi tātou te ilo ai. E tā ua le tino ma le te pa ia o Yesu Kristo. Alleluia. Me tā ua. Ia iai le mamalu lea le tua tona a maise le tino ma le te pa ia o Yesu Kristo. Wa le tino ma le te pa ia o Yesu Kristo le na maliu lunga sa taulo. Ila ia whama maa ina ai tātou. Tātou te whawhitai ai le anga le leima na ngalo whare tua. Le lei lau soe. Wa tātou sa loto le me ulu atu me sidi o le pa ia. Wa le toto le Yesu Kristo. Le tātou sa loto ai mea umalam. Sa loto oi, sa loto a. Le tātou te whawhitai ai le anga le leima na ngalo whare tua. Vi ia ile tua le le Sauniga. Alleluia. Wa whamantunga. O se whamantunga tāua ia te tātou. Marolo ia, oe marolo ia. O ero mawhatia e maise a venga. Mai. Whaftauri o ame uma. E mahalo uma lava le totori Yesu Kristo. E au ia te tātou o tātou whātou tua mātou totalia. O wā le upu e le talia o ia mwhātou tua lelo suafa. Mai wā watu o le maluia. Maluia lea. O ta ua I tātou o le whānau o le tua. Le tātou te vi ia I le tua le whia. Tātou tāro le tua lo mātou ta māwha te tele lava. Le o mātou sa loto mātou te ulu mai lei. Sauniga tāua o le tino ma le te pa ia o le wala Yesu Kristo. Mātou te whamanatu ai se mele lei lai whaia mo mātou. O le a mātou talia ma le whaftai. Ia I o ta maa le tūrare whiawha. O le lo lava swafa mātou o le mātou wala awa tini. Amen. Amen. Talia le ma le whaftai. Awa le whaia sa ka whaftai lu mo le tū le whiawha. Amen. Oh Lord,
seia. Saulanga le na paielo wa kua moa. Lona le lei malona papaoni. Lona lo paele mapai. Lona le lei lea. Lona lo falea ya se oe. Oia fo ina mai ai ke riso. E wape no na tongi oro i tato. Sauniga le tongi ola mo i tatou. Whawhetai tamā, whawhetai loa lofa. Wai manatu mai ai mātou le ola. Wai manatu le manuia. Wa mātou oli ai ma fia i lau whaulatanga. O no le maliu, ma le toe tu o keriso. Nene wa mātou sauloto ai. Tau ami o tonuina i mātou. Wa whaola ina i o mātou anganga. Wow, loa lofa lea tamā. Leo nao ni fola na e fola ina. Wa e fola wa e whatau nuu. I lau soifua atotoa. Wa ofa mai wa sasa mai lau soifua. O le ala ofa penona whaola ina i mātou. Sa mato iai le angasala. Sa mato iai le loloto le angasala ma le whawhanonga. Ao le ne wa mato whae aina. Wa whasauloto aina. Wa mato manuia. Pati ai o mato lima. Mawhetai a oelo mato atua le lei. A wā oelo le tamai mamoi o le atua. Le na me se angasala na lalangi. O oelo le atua lofa. Wa e manatu iai mato. O oelo le atua le tamai mamoi. O le na fasia mo i matou. Vivi ai o matou anganga. Ma wha manui a te oelo matou tamale lei. A wā oeo le atua e alofa lava. E wha maoni. E leli liu. O ana nafi o le soe. O hai le wha babau. Tu ma oelo matou atua le lei. Matou atua alofa. We thank you, Father. Your grace and your mercy. Hallelujah. Hallelujah, Father. Yes, Lord. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Holy, holy.
Jesus. There is no one else like you. You deserve all the glory. You deserve all the honor. You are worthy. You are holy. God Almighty, we worship you. We praise your name. We lift your name on high. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Mamatau taulanga pati lea tama. Ngona le nganga whanga e tia. Le nganga whawhetai la uwhi. O mea wai whaia moi matou. O loa lofa lea lo matou atu. O lo whamaoni lea tama. Ori o matou lotu. Vivi o matou anganga se o matou whamanui a te oe. Se o matou whawhetai a oe lea tua le lei. O matou manuia o na oe. O matou mangalo o no loa lofa. Whawhetai lau toto ke riso. Whawhetai lau whaoratanga. O matou ori ma matou fia. Wa matou langona ai lau feta lai mai. Wa matou baba ai lau mamalu. Wa matou ai lau matangofia. O mea ia wai whaia. O na wa matou mangalo. Wa matou sauloto. Wa aula matou bala au ia te oe. Wai whafofonga i la matou bala au atu. Whawhetai tele tama. Whawhetai Jesu ke riso i lau ono sai. Ti ngā mawhainga tā. Le matui o le sasa ma le tā. Whawhetai e te leitali tuali mai. Whawhetai a nganga pai e lau taitainga. Whawhetai lau whasino ala. Whawhetai lau whatonu malanga. Le nei wa mato iai le amatanga le nei tausanga. Vivi o mato loto whamanui a te oe. Pati o mato lima. Oe whatele ai sobi inga le atu. Ia oe. Whawhetai te. I lo suafa Jesu Keriso. Ala langa whatasi le a ingo le atu. Hallelujah. Ele leire atua. Leile atua I lau taimi umari. Ele leile atua. Amen. I taimi umalava. Hallelujah. Whawhetai. Te dole le leile o le atua le o tato. Iai fia le nei afiafi. Ona le nganga whawhetai mo le nganga. Fia vivi I pēr I le atua no mea o whaia le atua I lo soifua mo le tato wola. Amen. Wana le ai le atua. E le mwhai ona tātou vivi I whātasi nei afiafi. A le anga le lei o le atua wa o mai alo soifua. O mai fo I se ola o tātou fia whātasi ai. O tātou whaitaulanga whātasi ai. I le mamalu o le atua. Ia o ai lau tāpua inga I luma o le atua. Le nei afiafi. Amene le to ave sipatere mo le atua. Ia le atua le nei afiafi.
A tātou tere i o nei whaasira silanga i e molo tō sira fia. Ia, e re ono foia ia ne no fo tāwita nei o tātou mātua whaale nganga. O iei sa moe nisi o fuafuanga fontanga le kalesia, lato komiti whafoia le kalesia wao, ia, ne mafuanga le o le whai on tātou mafuta whaatasi mai la ua, a lo moni mai o la ua lo whaanga ma la whaamanianga, sunga leo whainga luenga e meise ta mamtina mātutua le lolole e kalesia o lava ialong whanau, ia lo alofa mai o tātou mātua, o na mia fo i la ua lau tatalo, i le fonatanga e maise le mafutanga tatalo o whapenona a matai le afia finei. Ia whaafitai mai la ua i lo utuanga lei, e maise fo i o meo whatino ono o le anga le lei i le atua malana ngā ruenga. Ne e fiafi whaafiroa in whatalo whatu. I le paia i la whainga ruenga le atua i sunga i whaifi au lango lango ma o rātou whalitua. Ia o sunga i toe ino mwhalitua o ti a kone li imtamaitai. Ia o whalitua fo i molo. Ma o nātou alii. I lolo le kale si e tamamtina mātutua o lava i alo mwhanau. Ia i whaatalofa atu le nei a fiafi i le sua whapele o Iesu Keriso. Ngā tu o ia lea o mwhai on tātou whiroa i mafuta nei a fiafi. Amene. Le leia o ia. Amene. Whaatalofa atu fo i wom paanga le kale si alo whapena on taptapo i mai ma i so se tafol nei kelope. Ia mātou te o wholofa atu. Whaatalo whātu e nei a fiafi le sua whapero Iesu Keriso. I le whaangaroina ia lo ia inisio nei o tātou wōma e māsani a misio nei a inga o lo whai on tātou whaitaulanga whaatase nei a fiafi. Ia mātou te o wholo whātu, whaatalo whātu i le sua whapero Iesu Keriso. I lava o whapena on tātou whaitaulanga whaatase nei a fiafi stai mua ia whapena na whaafiroa i atu whaatalo whātu nei a fiafi. Behe oio se whaamanuianga le ngā ruenga le tuama le kālesia. O whai fo on tātou whai taulanga whaatasi. I le anga le leo le tua whaptua se whaatalofa. Tātou iai nei a fiafi malana au auna. Sunga le whaafia ngainga ia Josefa Brown mai le stete o Manuatu. O ia fo i leo le taitai whono o le stete o Manuatu. Ia o se rupe whalele le kālesia. Ia o le asa tātou mafuta te lo tausanga. Ia Fili mbala au le tua e whapena nanga i atu. A mata se singa luenga ia le ua. O ia ile ngaluenga le tua i Manuatu. Ia o le tama whanau o le kalesia i mangele. Ia ave leo se pati e vi ai le tua le un whai ona. Tātou whiroa i fia nei a fiafi malana uangu. Ia o whainga lava ia o le whanau o le tua mo. Whapena nanga i mai e. Asi mai. Moni mai se tala fia. Ne anga le leo le tua ni ngā luenga foi i Manuatu ia la whaafonga ni a fiafi. Ne ia whapena na maua lunga se vi ingo le tua. Amene. Ia. Ia le tua ni a fiafi o nei whaasisilanga ia molo sirafia. Nei vai aso le a mata. Ia whapena na whaafonga le lei au ne imisi lau whaafonga. Nisi nei whaasisilanga.
whaafonga. Lea se fina ngalo le atua mo tātou ni ne fiafi. Le upo le atua e whapena na tū maua. I mawai le langi ma le langi e le mawai a se iota. Se mtaitusi o le afionga le atua. Le upo le atua o le ola lea ia te tātou o e ua maua o ia. Amene. Ame te le tūlai mai ai. Whapena lo loto, te tala lo loto. Vea oe o se tangata e whapena o na nau e fia e whalongolongo le upo le atua. E whapena o na ola na fionga i te tonu i tātou. Na upo leo le awina atu. O le sulu i o tātou vai. O le malamalama i o tātou wala. Le upo le atua. Le upo e manuia i oe. Manuia lau alu e manuia lau foi mai. E manuia i mea tātou te whaia. O na le upo le atua. Hallelujah. Talalo loto. Patanga le ngango le atua. Moli moli atua na upu i atua oe ni e fia. Satisfy that longing in our hearts. Matu nau lau fionga pe o upo nei pese o lau upo e ola i o matu wanganga. E tupu alo matu fatu atua. E tupu alo matu i loa tili o e le atua. Mai le ta ele o matu tangata le atua. Manuia lau e kalisia le ia feta lai oe. Ao e la aunga oe moli o matu loto tama. Suoto sinaina o matu loto. Ia wha malo sia lau whanau. A wala unga luenga le nei tau sanga wa mātou savalia. E ia vi ia lau lava suafa le atua. Pati o aia te ia. Give God a mighty hand of praise. Thank you, Father God. Bless your children. In Jesus' glorious, powerful name. And every child of God shout, amen and amen. Hallelujah. Praise God. Glory, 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 glory. Thank you, Father. Ia le atua i le nei avanoa nei lau mwhai on tatu maua i ona luma i le matango fie o le mamalu o le atua na le fiafi. Amen. Tatu au lia mali nei tau sanga fau lua afe lua suma lima
o le Samoa o lona lua le tau sanga ia tatu te patia lava le alofa ma le anga leo le atua lana po le whasoa e lo tō soi fua ma lo tatu wola mo le atu le au whatalofa na umai an whatalofa atu le MC ia mesi fo le sunga suta e tai ia le umalava le anganga le fia ma le anganga whangai tia i lumo le atua ono le ia vanoa tau o tatu poto whatasi o mai whatasi tatu le au whatu atua e moli ma whatele le vi inga i le atua whatalofa atua i pai o le kalisia talo fol tatu su te tai man fol tu mesi io la fenga luenga fa lango to ina ma tia kono ta mama tina ma tu ala talvo o lavana e tatu fa na witi fa talo fa tu lo to pa ia malo to malu. Welcome to every child of God in this place, servants of the Lord and your wife, pastors and elders and deacons, our fathers and our mothers, the youth and even our children. Welcome you in the name of Jesus Christ. Moli whawhatai, tatu matua whalenganga ia, le olima eloi tatu le mafuta ono fuafuanga le kalisia ono lei lao lamu le ia mnoa whaion whaatanga ilo, tangata e tūla ilumo le kalisia, meisen mamalu le atu, ia whapenan whaamalu si awe ala le fionga le atua. Amen. Talo au pe aluku fau le upo le atua le ia fiafi. Praise God. Le ia se si upo e ola i tatu. Praise God. O staimi tata tūla i e la unga pe au au le upo le atua. E la ngona le loto tele mal fia ai se alanga le upo le atua. E leo se upo se tangata, e leo se upo se kalesi, e leo ni upo matua po lava, au le upo o le afionga le atua. O le atua lava o le upo lea. E se o tatua vai le atua e tatua whalongo longo le upo. O le atua o tatua whalongo longo iai. Tatua penao na awa o mai e tatua mai o afionga uma le atua e ngai awa. Awa i whaatonu whaapoto i tatua. Na ia whaapenga ina i tatua mo lea, mo le whaia o ngaluenga le lei. Amen. E vi ia ai le atua, ia atu fitau whao i tatua manuia o le atua. Praise God Almighty. O se au le whaasola lia fiafi. The theme or the challenge for us today, second Sunday of this year 2024, it says the power of planning or the power of vision or the power of setting goals. O le tāua po le mana o lo iai i se tō whama mau, a le ngata i lea o ni iau fuafuanga, ia po ni iau moemitinga. Praise God. Hallelujah. Mai tau e tātou le verse lea Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah lua suma le iwa whaipa suma le tasi e le isi tamititi na te le iloa le angasa. Ia le mau lea, mai tala le atua ia Jeremiah. For I know my thoughts about you. I have plans for you, plans to what? To prosper. Plans to have hope, plans to have future, never to harm. E ai o manatu e ai lau fuafuanga ma mana mo oe, ma au mai tatou uma, o manatu o le atua, o fuafuanga le atua, ia manuia i tatou. Ia ola manuia i tatou. I so se vaenga o le soifuanga pe o le tala atua ino Ianuari. Ia kaio. Kaioe ia e manuia. Whapeo na manuia o lo wanganga. Ia e malolo ina ma ia e manuia i mea uma. Praise God. Praise God. O le foi lea Paulo le kalesia Efeso. Efeso mua fai upo e tolu malfa. Ma naia le tala Paulo le kalesia Efeso. Ma le tala Paulo ale atua e ala ia Paulo fai atu le kalesia Efeso. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly places in Christ. O le filangalo le atua ia whamanuia ina i tātou e maiseolana e kalesia i whamanuianga uma wha le anganga. O lo i le langi e o foi lunga le langi e ala ia Yesu Keriso. Amen. O le filangalo leo le atua. Ia manuia lan tangata. Ia tātou mamlama le tūlangan whale tonu e langi ina wanga sala tangata. Mo le loa le mafutanga wa lata ma le atua. Wa le toi ai le tangata le mamalu le atua. Wa le loa le malo le atua. Wa o mai le puapuanga ma avenga ma sosto inga whawhita au li o lang. E o toi a fio mai e sul lo lang. E ao na toi a fio mai o ia ole
tangata e pei oe, ma, amen. E le tatau I le atua na afio mai o ia o le anganga. Po o ia o le atua. E tatau na afio mai o ia I lunga laulangi. E tau na afio mai e pei oe ma as a man. Why? Because he already declared in Genesis 1 verse 26. Let us come and create man to our image and let them rule. Rule means lead, manage, control, cultivate, develop, increase, multiply. Fai al tangata e lona whātusa ia, pule fo, ia taita ia la tau ma ia whasosoa, whangalue, whatele, whatupu. Increase and multiply. Praise God. So e lema whaila e lea tuana to e soli ona o le whao. Ngā ina o le whatele ina o lona mālo I le langi lunga lau langi o le tangata e whao ngai lea tu. E se le matango o fio plans a lea tu. E na ua whale e tonu le tangata. Toi a fio mai lava lea tu e lau langi nei. E ala ia Yesu. Liu tino tangata o ia. Whanau mai o ia Maria le taupo. Na ia toi a vatu le tangata I le mafutanga wala lata ma lea tu. Ia toi loe le tangata. O e lea ua tatu talia Yesu. Wa e malama lama I whamunu yanga lea tu. Wa e malama lama wa mata tatu malama. Ele ia toa toa le tatu malama. Ai lo ngā lue pēle nganga o lea tua. Open our spiritual eyes of understanding. Ia ta tala mata o tatu loto. Ia tatu malama lama ili lo loto malama tau tia. O fua fuanga mamana lea tua ia to ema. So le lui mo tatu. There is a power in planning. The power of planning or the power of setting goals. Or the power of vision. Yeah, fai tau la ilel mauna lo ye na in maula Jeremia le sa taua. Le tato lo e ye le plan ale tu. Ai mana o le atua ia te oe te tau ona ia sau plan. Pata alo for tangata nei tafa o te sanga phone lei o la so suma lua nei o masina mo mo te sanga nei e te tau ona ia sau plan. You must have a plan for 2025. Some plans are short-term plans, some plans are long-term plans. Oisi fuanga pupu. O sing na vai taimi pupu. Oisi fuanga ma mau le lumanai. Praise God. Talo wat foi nei tatu ainga mai sa mo malanga mai sa mo tatu mafutan li vai tau wat sanga fa manuia le atua. Ia le li sunga mai ulu mal fatua. Hanga le le atua fa manuia. Proverbs 29 verse 18. Proverbs 29 verse 18. Fa longol si ufonga le atua. Where there is no vision, people perished. Mal fasa mo aleai se falinga. Aleai se falinga o lale me tupu e fa sala la wina le nu. Ao le ua tau sesi le tula fono amu ia o ia. In other words, if there is no plan, ele common saying le ngata ya onga o telo company, if you fail to plan, you plan to fail. Ale aini au fuafuanga. Fatatitia, ele aini au moamitinga. Ele aini mea fore le peye taula iai. Au ngal wenga o fuafuaina. Ele mafaina manuia au fuafuanga. God has given us the ability. Ina ua whaia oe maue lea tua iona whoringa pa ia. Ua toa toa lea tua lona mawhai. God has put his full nature. Lea tato mamlama luingal image. He has created us to his image. Image means nature. O le natura lea tua. O le mawhai a toa lea tua. Ua toa ia te oe ma. Praise God. Ua vatu lea tua. So God has given us the ability, the capacity to make plans. Wa fonga lai mau ia la tatu whaitau. E wha maoni ai. O lau matafa yoi na. O lau matafa yoi is to make plans. Praise God. Whamai ona vatu leo lau plans. Ma lau plans ili atua. Ona wha tonu mai lea ili atua lau plan.
ina ia tutusa lau plan male, plan a ia. Ina ia fulfill ailea, the purpose a lea tua. Praise God. My people perish if there's no vision, if there's no planning. People perish. The wing all perish means restrain. People are tangata lais sai tia. People pang ta vole le lai sai maya. Dem faina minoi. E ola polonga. E alu pe le alu tangata ona. If I been ala tele o tangata, e o ala kia siano, e o ala tangata o whaola, ina le tono le kalisia Yesu, ta ua tangata whaola. O le makua kele o ngaka pio le o, o ngaka unga ngā fo ili. Mo i ala tala le. Le wa iai le upo le atua, wa iai le nganga pa ia o le atua. Amen. E fe soani ia i tātou i mea umalau. Ai o ngā le ai o se ple. E ma foi ngā lupe o le alu ngaka fo le ka waso po le alu ngaka o ngā. E umang yar kausanga ele ai ma se me o kupu mai, se me o kingo mai. Amen. Fakalo foi lesi me fai e mo miala li fai o lo ple. Oi ai. Ale ai sa plan e alu po le alu ka onga. Uma ku le kausanga saules kausanga, alu ku le kausanga saules ele ai ma se la luma. No progress. No improvement. But we know, we believe. We believe in the word of God. God says from faith to faith. From glory to glory. Amen. From strength to strength. God has already prepared all the spiritual blessings, and his full desire is for us to receive, experience it. Maua, talia, enjoy, taste it and see. The Lord is good. The Lord is faithful. E leo mawhai o na wawa i eil to tele o le whanau le atu. O ma to tele o le kalesia Yesu. Why? Because they fail to plan. Praise God. Fai taulisi mauna so nei Proverbs 16 verse 9. E filifili le loto le tangata lo nala. Au le ali na te whaatonuina le mea e ui ai o ia. Amen. The heart of man plans his way, but the Lord establishes. In other translation, it says, the Lord directs your steps. The Lord orders your steps. Mai e fua le loto tangata, pe fili le loto tangata. Ona whatonu le tua ona, hala. So you come up with the plan. Wa watu ele tua ya te oele poto mal fau tauta mal mataala me alofa uma. Mana ole ole tua te sau malau plan. Ona whatonu le tua lau plan. Ei me avese le tua, me fau popo le tua. Ina ia manui ai oi, amen. Ne to tosa lau plan mal mele fatu le tua. Ia fatau no elo na fina ngalo ia toi. Ina ia manui oi. Ia manui a. Amen. So e tele ang na pongi me fatal tali. Say fascino mai ele tua plan. No. It is your responsibility. O lau mtafa yona, o mana watu ele tua le poto mal to family mal lama mal fa to. Write down your plans. Mena matala le tua ya sapakuka. Matala le tua sapakuka. Write down the vision. Tosi lalo falinga. Tosi lalo le ngata e first paper tosi lalo le papa lo loto. Mai ava ai tangata ya e tau fetuli mal falinga. E tau fetuli mal plan. So e tau na isa plan for your own life. All of us. Tau na isa plan a matua mole ainga. Tau na isa plan a matua male whanau mole anga i luma lona ai. Ale ai se plan. Ele ai se swing o tatu wola. Praise God. Viele li, whalonga tulang pongi male, yes, ole mea lawan lai. Tau te mua ile atua te talo male an pong. Ona maile ile atua ile nganga ile atua mai is a spirit of wisdom, understanding and knowledge. May he's our comforter. He's our helper. He will lead in that tai tatou I mea tatu te manuia.
E a vatu ele nganga le tua e oile mafo faule le. Ona fai ai lea o lau, plan. Set goals. Ale manuia tangata lau langi le tal noi, ele tal tonu ile atu. Ale manuia. Awai, asame alenga manuia, ona lepte set goals. E ia lato fuanga o me tau na achieve, le taimi, le tau sanga. Amen. O principle e fionga le atu. Ele wa vai la tatou le tele o manuia le tal noi le atu, ona ele aisia se plan. Ole au ngau plan. Ephesians 1 says we learn to discipline yourself and myself. Ina ia control ai me le tau na fia. Ina ia fao ngata tau wai le taimi. Amen. Wa le se plans nga tsama se me ola mo miti e me fail tau sanga le ma ia manuia ma ia tino mai. E ma kwa lua su fai kula le aso. Su lua kula mo e. Amen. Fai kula kala ngoa solo ai malu lunga Facebook mai si. O manga le aso ma kwa le ai se aunga. Kello a lot of time wasted. Kwa mai mau warka. Amen. Akalo foi se me fazer pe wa mau oi, pe wa mau oi. Ke ngofo mai pe wa mau oi. I'm telling you, this is the reality. Ole me mongi le ka faso el pon. Kello ke mai mau. Avo le se plan. There's a plan. Praise God. Taile tu le atua pala se fasino manga o le kalesia o lo matunga lui pamstano. Metala le tu. This year is a year of action. We have been praying and fasting and seek the face of God. This year is a year of action. We have plans, but we must put our plans in action. One thing is to have plan in your head. One thing is to put a plan on a piece of paper. Write it down. Aoel kamamar ki nga kosi lalo plan. Kosi lalo plan mo ko wai. Ko lunga le wall. Po fese me lo umei e ko wai nga malau fanga. Ava vai e lau fanga they run. They're going to run with that goal, with that vision, with that plan. No plan. Yeah, I live in me. Perished. E polonga ka. E ola pe fa salawinga ka. Mai amuia ale fa falu, mai blessed are you. Amuia oi pa e seu plan. Ola saungi le nganga le ku e fa kongkong wa kula sanga ola plan. Ele ilo ele ku para me fa kongkong wa pe ale seu plan. God is waiting for you. Give your plan to him. And he will direct. Praise God. Hallelujah. Give God a big hand of praise. Pati o wao ile. Or kala fole a nga mo ngai kakfanga wao. Bengal ko kelo iska mikiao. So le e o ia 12 ia 13. No wala kalaka nga umala school. Waka kaunga I lopo le ale ko nga ngaluenga le aim. Amen. E ke ofo iska miki. What do you want to do? After high school or after college? What kind of career? Ya ko nga ngaluenga nga ke mo miki ai. So le ko kele so le fa pengi mo. E dei lo I don't know. Benga linga o ka fao le. Benga linga o ka fao le. Ya la kalo kwa maku ma la ka fao ka miki. No plan, no goal. Praise God. Praise God. It's a tau ona Yesu plan. Ele common say ele smart goal, smart SMART. Smart goal or smart plan. It stands for specific. Failo plan is specific alo plan. Amen.
Ia le immeasurable, meaning e mawhaina e fuafuaina po le. Whakainga la, tenga whengo whia le arafak. A pengi o la plan le la whaingi. Lesi ongo masinga, yang wali ia yungi. Walusia o kilo e luas fu. Whapeo, no, this is an example, whakainga le whaiak. Specific ga, ele whapeo ki whapeo. Umale ongo masinga nge ukaunga lusi. Lusi lea. Lusi le luas fu kilo, that's a specific code. Specific, 20 kg. Within 6 months, I'm going to lose 20. O kaumo mai whakainga lak whakua. Measurable, e mawhainga fua ngai. Measure, whainga ngai. Oso lunga fua, e kaunga se scale, le so se fua. La whainga nga monitor, pe fia lawa lusi il masinga ngai. Fia lea lusi il masinga longa lua, long kolu, long whai, o akul masinga longa. Wa achieve. Smart. S for specific, M for measurable, A for achievable. O se ko inga code for le se plan ke lo achieve. Amen. E ma whainga whaia, realistic, R for realistic. And T for time. Amen. Wa ole ngang pa ia ole ngang ol poto. No ka ko mamlam ka ko ko mai lo. E va kula bala le ngang pa e oi. Yes, smart code relate ke le plan se o finge se o kali. La vai mai fais fale ko ke lo king o mang ia ke lo plan. Wa fi ale nga pa ia lau plan nga. Amen. E fa nga ka fa e mo mia foi o ko nga plan. Kasi le plan. This is one of the best plan. Ko silalo. Wa ka ko uma ka ke mga we want to live healthy. Praise God. We sing hallelujah Hosanna. Praise the Lord. Aya mai makwale mangai. But for my no plan. Eat healthy. Eat healthy. Amen. Se mangi mi o me ai se ka kele fi ala wa ke lo kai. Asa e alwa le kupe alwa le kaini. Wasting money and waste a lot of time. No ka ko lo e alu le aso fa se kuko. Anga le kolu wa mi nguke ai. Akwa mai mau le aso. Amen. Praise God. Wisdom. Save. Ngai ya fot ko nga plan se nga ma i nga plan. Plan save. Po le ale pisi ma le kelo fa le lave ma me fa lai. Put aside some money. $20, $50 a week. Ko mo mi ala va ka ko. Amen. Ol fila ngalo le. Ayo se fa leng fa yakwa. Sefe yo ek piko. Bele ka ko plan dia, ma ngai ke le plan yo sefa. Ya lo ku sefa lu mong ya. Praise God. Glory hallelujah. Fa sa ho ngai le ka nga ka mele ongi ngol mang ngai yo plan. Management. There's a management plan. Start from Bible. Tell of episingisi, they learn from the principle of the Bible. Management. Sefir cycle. Toka ko vela lo following. Kali kongu ile aku. Avaku ile aku ole poko eke. Sefir lo. Long term plan. Fa kausa fali. Ola wale lu ikang sos kak samo ko ngo ye. Fa kaul fali. Te ma fo faule lei. La fia kau sango e kong ingal falolis. So ele hika lo rokor nga ko ngame. How many years? Been renting for many years. You paying somebody's house. Why? Because no plan. May fasal la winga alfa pusal lau. If there is no vision, people perish. May fasala la winga ka fasala la winga mu. Fasala la winga ka le. Ainga maka fangau. No vision, no plan. E lo ia le nga ole ku oi. Ale ka ki ala ngai mangu ole ku. Yes. True. God has already prepared. He's dying to pour down his blessings. Ai la muka fayo. Ai le mea o fai. Think. A mai ele a kual ma o faul.
Kakalo ile aku. Ele fisiringia el sosange la ngapa. Ele fisiringia el sosange la ngapa. Nga mga ole aku ka mai manguya. Manguya. Les states. Ai ki kia mo i kalaf. War kasi ale me. Mo umaka ka fi fa yola ku fal. E makwa. Wa kele i kalaf. Kele me higher purchase. Amen. E whainga kā inga sefe se kupe. Praise God. Ia Malaysia le me whainga kā ke nenga whaka ungu ele a kualanga plan. O le a mai ele a kual manguia e kioi. E le ma whainga ko managed. We can't managed. We mismanaged. E le lei kak whasoso ingo whamungianga wa mai ele a. Whatever we mismanage, we lose it. So se mele le leion kaku faso so inga fua kakau. We lose it. Wa mai ele kuol fa mongyang. Ke lo ke mele lo. Ngai le leit faso so. A maka mai lava lai ile kulanga le suwa. Suwa kaku wala langa mkaku pepese ka kong. Amen. E pole ala manga ye fe o au plan. Mar ke leo au fofuanga e fai. Ai au le a vele me pakingo le ku. O ki a ko al plan. O ki a ko al plan. Praise God. Ia whakaalo foi lesi me fai o kausenga faulan ngi. Kausenga faul ngi. O mawai aku le lua fe lua fama, lua fe lua kol, lua fe lua kas, lua umak. Today, tomorrow is new. Ole amakanga fau ngi uka kusavali. Ka koe pe ole emo le maka le whakaungu ele a kua, le whanga lua ele a kua. O lau plan me wawa ain whamungianga lea. Word of God, Holy Spirit of God, fast and pray. A mai ele a kua le poko, we're going to use our time wisely. If I might call Apollo ya Efeso. Redeem our time. From my ngā kaurikami. These days are evil. Mai oaso ngeu kako iai mo kua leanga. Ole ale fo ole whao ngā kakau ole kaimi. Use our time wisely. Praise God. Ngā lua mai lea i ole atua. Whamea ta tala i le atua le manuia moe alo lofa ia kei. Ai alofa i le atua le ale testa le akua koi kau ki alofa ia kei. Obedience. That's the number one test of our love for God is our obedience. Menga merkala Yesu long also. Yang Yesu malong wano yang ilos full. But if you love me, what do? Obey my commands. I love for ya tau olea usta. Anga upu ya fe mai mes full white. Au me fea ilo fali. Bring into my house, into his church. Amen. Ola wale kala ele o sea ku ngu ke manguia. Ele o Australia, ele o Amerika, ele o New Zealand, ele o le me ke manguia ile tua malofa maongi ile. Place is not a problem. Ale tala motino ele fionga ale tu. Fili lota ele fanua lau le lei, la fulemu. Ai alu apela mo me vanu mo a. And from really to I say, because now start ya bro. He heard the voice of God and he obeyed. Amen. But the fact that to 4 years of I profele nu o sa mo no foi. Ai fa ma oni le tu. Ma aver sua ya le tu, sua ya le lua I por to lua I por fa I por sua. Pe over to e silia le over. Pata kana tsa fa silia le over la to langa ma la sua. Nga over ia wa tele o manuia. Wa over mai fa munianga le. Po fele mete no fo la langini. Ai man na I fa munianga le tino nei. O le kila, ele ia ski. Ele ia ski e te moai manuia o le tino la langini. O fina ngalo le tua te moa. Nga le mana o le tua o le falo lo tangata. Esa. Ele mana o le tua o le falo lo tangata. O le kila te moai. O le sfuai male
tauranga. Ne le talo manan pong. Ele fa pe fatu ele anga. Ai te fiwa te talo. Ai ele fa mauni lo swa. E loka la ele tua le potu le fa munyanga le. Lea. Serki. Ale man wia to telo tangata ele la kele te tonu ile tu. Ele ana pongi male tal. Ai no latu swa i male fo ile tu. Ale man wia. Every government there is a principle for everything. To se malo e ai tu la fono ta vale o fanua o mala valele. Amen. Ele va tu la fono mala valele. If I even know every area of the government, there is a principle. Principle ale le fiong ale tu etap te mo manu yol tu. Ate longa na fo yale file mo lo loto pa e fa ma ni eres wa esa. Ai ale fa ya ni ma veres fu wa e le fit wa po le ono ai po le lima. E ala no encourage you tanga te fa ma na ya awani o latu fisiling yale tu. Wa tele stangata sole ale fai al nesu wa al nei la vai e fai ama lack e fai ama tau fa so ma le se tupe ale nei ai fai as wa e ese le fai ese le atoa. Amen. Ke va pe le fai ala suwa le fai ala suwa e a fer kong ya le su kala suwa e le fi kawi ele o sao. We can't violate God and His word. Poi la valar ka fa winga mali. E ka kalo le ai. God say no, sorry, no. No. Ele u la ngia le tu al bea e lu al tanga te se. A ver ni tsa usanga make a plan. Make a plan. Hey simo unnecessary expenses. Wa ela ngale fa maungi se suwa. O le kele kero me commit se fele halu ye. Halu ye kong halu ye. So le foi kula ia kua o aso ye lo le fa maungi sua. O fa longo o malama o kalia o kalikong a le mea la le faia. Ia soia. Luafe ma le lima lo. Ale mo maule ngang pa. Luafe ma le lima. Ma mai lo mo se ko lua we make a vow before the Lord. A maka mai nganga ma fa maongi masu. Fa ia kulim ka ki ole lofo le. Ke mo ma winga fa maongi ole ku le ngo. A maka mai le lua fe ma le lim. No los from cosa. It's part of our life. Mo fa maongi sua. And we have seen the hand of God. Make a plan. O ma plan lang fa automatic. O ko mekian masu i saula account le kalisi. Ngaya alu esi pili mai si mau me va penga ala waru esi mo morsua. That's our plan. Praise God. You have to have a plan. Ale is a plan. Ke ola fo lava ngi kau sanga umma ku alua felo lima le ima se swing. Praise God Almighty. Praise God Almighty. Thank you, Jesus. My Psalms 37 verse 23. Kalalea al-fasalamo tavita. Matala al-fasalamo tavita. The steps of a good man are ordered by the Lord. Mai o ala o tangata o le atu, e whatunu tonu e le atu. Amen. So lela wa watu lau plan, ia ufuafuanga, ia na sau lole o le nganga pa ia mana ia el plan e se wakali. Pio kakou, wako i kakou whangau e, lai le lei, ke la ngonga le loko whawhikai le li. Lai whaise ngā ruenga le lei, ke la ngonga le loko whawhikai. Pe kalo whaise wakali. Lela wa e sau mo o ruaku kakou o le whangau o le atua, we are the precious children of God. We are the beloved children of God. E fia le atua le tamava i mai le plan. Ma ngai le plan e se o kali, ma ngai le plan e se o finge. Ia mai ka plan. E la fso song yak.
Na fsosong ia ku ia ki oi nga ia. Kusa ka plan ia manguia oi. Ia fa fulfill my purpose for your life. Amen. Ele si mau manga ia le. Ma ia ia mau le. 19 Proverbs. Suma leiva. Fata oto alon fa yupe lua suma jas. Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Ma ia tele mafaunga, mafuafuanga le loto tangata. A o le pule le tu o le pule nei na o le purpose. Ia longa la fasa mo la vai e fasa mo fa ngofi. A o le fina ngalo le tu e ao ina fa taunu win. Ma ia tele manatu le loto tangata. Many plans. You have plans, I have plans. There are so many plans in our heart, in our minds. If we tala le tu, ao lona fina ngalo. Ao lona fa mo e ao ina fa taunu win. So le lau e lo le purpose le kua. Yonga fai lo le lau plan. Inga ia serve im fa taunu wai le purpose le kua. God's purpose is far apart. It's more important to God than your plans, than my plans. Yes, it's good. It is our responsibility. It is our role to make plans. Think about what you're going to do. Write down on paper. But make sure all the plan nga e fulfill le purpose le ku. Fa fe lo le purpose le ku. Wa kasile me sa office silia ya. How can I know? How can I know the purpose le ku e lo wolanga? Wa e mo mi yar ka ko lo how to do things. Amen. Praise God. O le me ke lo le purpose le ku e lo wolanga. O le me o le ma ko I ko singa I lo loko ye. Ma le mea le ke iloa e ke le leia, e ke inkalesi ai. Amen. Kau mo mali ngala kala. Afa pe le ke iloa, pues whakainga afa pe le ke iloa o oil whaiaong al malo, po le whaiaong al kuspaia, o oil whaiaong. E ke makua e inkalesi ai au. Po ami o kamiki. Po le alfa long kafi o kamiki, mal plau vale ko kamiki. E ke fia ai. Amen. Then you know in your heart, that's God's purpose for your life. A oi for ka muka, e makua e fia for ka. Po le alfa ka kafa solo isi fa mai kele ma fia ngai mer ka muka e langa e la inga makimuia, e ke fia o ye. Then you know o fa mo ngau le ko ma ngalo ngau le ko o ka muka. Ke fia falo le kalesia ma fia falsao le kalesia. Amen. Praise God. E kei loa lava le mea lai makua I fia ye. Amen. O kau mua mele unga o lauka. E ke kakalo I le akua, maku e le akua e ki oi. Fai loa ku lava e le ngangu pa I o le akua. Fai iuenga kei loa mea lilo. He knows your heart. E kou fo le ngangu pa I ki oi se mea lai makua e nka lesi e. Ma e fai e kufo ia e makua e fia fai. E ile grace o le akua. E ile ongo sai mai le akua, e pale mai le akua. E ile malosi mai le akua, ma ile loko kele mai le akua, ma vako le akua, vako akua fai. Onga I lole, o le purpose lava ngā le akua moi. Amen. Nga ia serve ia le atua e ala I kangaka. Amen. Wa o kako wanga waa ma kako ka lengi ma kako me alofa. E mai le akua e kako ke serve ngai le akua e ala, ilanga e ka le sia ma kangaka Amen. Wa le wa kako le akua. E fa kingo la o nganga mal ka lengi I le akua e ala I kangaka. Amen. So that challenge, that gifting, that purpose of God for your life is to serve Him through His church, through everyone. E ke loa fo ia, e ke fai fo ia, e makua e ke fia ia. A fai fo e kam fai e ke pese la fo pese wa lesi defa ke fai ngofie. Ya la pese, ke fai kwa ele fi kau ia lo leo. A mga eleo kamalo, eleo finge, ele palengia. Ngai malia le, eleo le finga ngalo ngau le akua e ke pese. Suma ilalo kapua ile mai lalo. Amen. You know that eleo sau me alofa, eleo se. Eleo le purpose la le akua o le pese. La ia isi kanka la ave ele akua, la ua umanga. Amen. Praise God.
Pero nga ka our foreseeable plan. Our foreseeable plan. E kei loa le mea le ma koi ngau ye lo loko, you know it. E kei loa le mea le, nga oia ke lo. Nga oia whekala hile ngā lea kua eki. I me le fi ngalo lea kua ke whaia. E le kukusa me familia kua ke whaia me me lea kua. Ao mea umaia, e kukusa sila whanga lea. E le ese fo whamungianga lea kua kau ke maua. E alanga ese whamungianga lea kua e maua kakau. Nga kakau. E leo lea kua ia ka mai kumu lea lofa ia i kako umalang whanga. E alanga ese manguia. E whalango lango ia kio. E le whalango lango lea. Kai mi uma whapeo le levo leo manguia lea kua. Kai mi uma e mga lea kua e. Sa saa kuar kele lea. Ao le kele o manguia ke mau. Whalango lango ia kio. Whalango lango ia kio. E ngā lefa mikala lea kua ngā lala. Keep hungry. The more you're hungry, o le kele o lo ngala. O le kele o lo fia ingu, o le kele ngā whamungianga le. Amen. Give God a big hand of praise. Praise God. E le whailonga ngaka leko. E le whailonga ngaka leko. Ngai pele he. I le akua ka umanga ia whaia iong fori. E pele i le akua ka uma o lang whangau, ia lang whangau, ngai kalisi. E le whailonga ngaka leko. Ai fua manguia ke mau. E fua me whaali aku e le akua e kio. I lo ngau ia ki. O le kausanga whaunu. A umana whailir talo mo tato uma. O wale se kei mea kufa ko elfa spepai. Kusi e lau plan 2024. E a whapea o i sau pepa i ei. E le se mo i kusi loa ke mingi. E a whapea le ei au te poli. Taimi whaile wala au na e sumailea. Ta ua ilea tua lau plan. How e nofo mal temi nei, I'm sure, I'm so convinced that the Holy Spirit of God is touching your heart. Nei mo sumo sua tule nganga lea. What is your plan? What is your plan for 2005? Like I say, some plans are short-term plans, some plans are long-term plans. Nā se moe mitinga. O fwoi nei tātou whanau waonga, e ta tauna i ei sau kou. This year, lalme la whailan tausanga nei. What is your aim? What are you going to? What are you aiming to achieve? Ona tusi le ilalo. On tātou moli atu le ilu mole atu. Wala au le nganga o le atu e whatontonu mai. We call upon the Spirit of God. Leo lo familia tua na mai. He will direct the steps of your plan. Mina te whatontonu o wala uma. I au fuafuanga, i au plan mo le tausanga. Sa unu le nganga o le tua e whatontonu i ato. Ile tusi le nganga luenga lo tatu mamla le te mina fiu e whaile nganga pa ia. Acts chapter 2. We know Acts chapter 2 verse 17. Rofa pema yai Yesu le me whaia le ngang pa ia pe a fioifo le ngang pa ia. It shall come to pass in the last days, says the Lord, that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and daughters shall prophesy. Your young men shall see visions. Your old men shall dream dreams. Mai a oaso a muli ea, ili lingi whai le ngang pa ia le atua e whea, I lungo tangata uma. Then young men shall see visions. Mai e loa fo i tau le lea whalinga. Mai e perfect ande. Your sons and your daughters shall prophesy. They prophesy the plan that God has already placed in your heart. O la tau tala mai la tau I fuafuanga. Ma whaunga pa ia wa umana tu e le ngang pa ia le atua I tono lo roto mlo mauwha. Me e loe to ina. Me e whai miti whai to ina. Amen. Me e whai le ngang pa ia le atu. La sa ungi le ngang pa ia le atu e li lingi mai lona mana ilunga ia tātou. Au tātou wala uatu matu whaatasi ilu mo le atu. If you have your plan, whai ona tusi whai spepa i ona. A mai le pe si me whai nao mai ei.
Ai fa pele ele mfaintu sia fa spepa bele se peni le se me o te poli. Na wa sila fia le tua lo loto mo lo maho fau I lau plan o le sang. A le la fai talo e na e halu le fali o le ngal tu silalo wa o le tua le fa mai sa pakuka. Mai tu silalo. Hapakuka e lua fai pe lua. Mai write it down on the tablets. Ya mo do papa mai na no taimi tu se lunga ye mo a. Mo le ma tu si fo le tu se lunga on the tablet le ma. Mai ya va ye lo wa inga let the Herod run beve. Mai ya va ye lo wa inga va ye lo fa nau ye ma oi foi ma fa ma natu le to o tato mo mi tinga le ni tau sang. Ona tato ngalu lue le. Mai tau sisi ai oi mai e fa tau nuina le tu mai tala le tu am ia oi ale tato foi tau le maule. Mai am ia oi. Pai ai sau plan. Pai sau vision, pai sau goal mo ni tau sang. Le ngata le tau sang am mo lumana. Amen. Let's all be upstanding tato over busy. Thank you, Father God. Ana tu lava tato na foa fa me ia tafa. Everybody should have a plan. Langol tala le tua. Le u tato fa longo ye mau ye tato fa tau ye. But the heart of man is full of plans. But the Lord will direct our le tua na fa tonu mo ye. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Rosanda la mama. Rosikende de solo mama. Ah, la mama. Colosa la mama. Yes, suma la vale oi. Suma la oi. Ya, man. Alo, faftai. Ya wa fa o mal suma ya ngalu. Ba po ya. O tu si fa spepa la plan mo le tau sanga lua fe lua lima. Lua fe lua ono. Long term plan. Suma le tu mo ni. Na tatu sauni la fo ya tu no mo le tu. Tato wala au le nganga le tu li lingi mai lona mamanu. Li lingi mai lona fa unga e fa tumu ya tu. That will help you. Discipline you. Give you courage. Give you boldness. Give you faith. Na ye nga lue fa tau no lo plan lua fe lua suma le. Andala sala mama ka andala sala mama. Rono lo pakara sikoro mama. Hallelujah. Suma la boy. Na we so mana onga tusi fa stepa. Whatever need you have, just write it down. Tusi la lo mana onga. Oh sala mama ka andala sala. Longini sokoro sala mama. Ah kandala sekoro sala. Rono mama la sandele korosa la mama yere kendi le solo mama. Ah la mama. Andala sala mama. Yes. Ta kandala sala mama. Hallelujah. Hallelujah. La benoni la tunatu. Fai lava sautala i rumbo le atua malama le tamai e your daddy loves you and he knows, he understands. He sees through your heart. Malama le atua i lo loto. Mawal nei taimi malei lau fai e sautala. O a fai ni fale tonu o ani tūlanga sa tatu le fa maoni le lua fe lua fa. Mai tala le atua ala ya Paulo. Mai fa ngalo tuna. Forget the past. Fa ngalo tuna. Atatu tamo moe puno wa ile lumana e tele fa manuanga le atu sauni le atu e matua fa popon fa manuanga ilunga ainga umba. This is the word of the Lord. The Lord is going to pour down that double increase over your life, over your family, over your children, over the church. Ngai lofa le atu ala na ekalisi. Talk to him. No way to ilumo le tu le tama. Tala no lo le tu le tama. Fayatu sautala. Pour out your heart. Tala tu lo lotoma. Sa tu lo loto e lofa le tu le tama. Hallelujah. E lofa le tu le tama. He loves you. He loves us more than anything.
O kandala sala mama. Ne ala se me o tatia lo loto. Tala noa o e masa atu lo loto ile atu. Ai le yo atu la sangalo na lua mua tatu fama walalo. Firstly, just humble ourselves and repent before the Lord. Hallelujah. Sauni le nganga le atua, sauni le atua e fama ngalo i tato uma. Wala na upu le fama if we are faithful to confess. A tato fama auni e tau tatu sem manga sala i lumo le atua. But he is faithful. E fama auni le atua le tama e fama ngalo i tato. Hallelujah. Hallelujah. Fatai tai mai upar talo nei. Le atua le tama. Wa fatu ese yo luma. Wa matu fama wa lalo yo luma. Wa matu talitonu wa matu loto. O oyo le atua le tama. E tumu le alofa ya imatou. Lau fana upele. A tongi o laina le toto lo walo. Fama ngalo ya imatou. Fama mama ya imatou. Ya matou wanga sala umalava. Wa matou se na faila na tau sanga. Lua fe lua sumarfa. Le wa matou mail nei tau sang fo. Ama tanga nei tau sanga. Le atua le tama. Wa matou sauni. E tuina atu o matou wola ya te oe. E ale te talo. Male ana pongi. Sa ili yo fonga. Manau nau e ustai ya toi. Matuina atu a matou plan ya toi. E te whatonu tonu mai ya i matou. Ina ia manuia o matou olanga. I le tino, i le mawhauwhau, e maise le anganga. A wā o lau whila ngalo moni lea. Ina ia vi ia i lau suafa. E tau whau e matou o manuia. Manuia o lo malo. Whawhetai le atua. I le suwafo Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Temi loa nei whaleo loa lau plan. Whaleo loa lau plan. Po le alimena e ua watu ele atua ele uroto o lau plan na nei tau sanga. Hallelujah. Tau loa ele atua lau plan. Hallelujah. O nisi le ua mantusi mal pepa ia le li. Ale la whaleo lau plan lumo le atua ai o e alu le whale. Ona tusi le ilalo lau plan. Tu le se me le fale i loa uma e loa inga. Hallelujah. E tau i le atua lau plan. Po se mea nawa e nau i lau loto. Hallelujah. O lau ngā luenga, o lau waonga, o lau wainga. Tau lo i le atua lau plan. Mo le maule a nganga pai o le atua e tau ina i le atua le tamā lau plan. O kandala salama mai. Inni de koso koro salama mai. Andala salama mai. Inni de koro sapa papa la kanda. Andala salama mai le kondolo salama mai. Ah. Ta papa la salama mai. Rondolo kosi kendere salama mai le kondo. Oh lo mama la kanda. Andala salama mai. Rokandala salama mai le morokondolo salama mai le kondolo salama mai. Nenne le kosa papala. Akandala singolo kosa salama mai. Andele salama mai le sa. Oh lo mamala kandala salama. Oh lo mamala kanda. Andala salama mai. Yes, our woman fight lawyer te ia sauni le atua le tamaili lingi mai lona nganga pa ia. The Holy Spirit of God is going to pour down His glory and His power. Andala sala mamala kende. E de sauni le te usanga ma le loto tele ma le loto fia. Hallelujah, wa fatu muina oe le fatu atua mai le atua. Hallelujah, sauni fata unu lau plan. Hallelujah, ile fesoso ni mai o le nganga o le atua. The Holy Spirit is going to direct your steps. He's our helper. He's our comforter. He's our wisdom, the spirit of revelation.
Andere koto kolo salama. Mayele molo salama. Yes, just lift up that string. Hallelujah. Silunga wow. Narama para kendere sa by faith. Hallelujah. Oh kondolo salama mayele talama sanda. Lift up your holy hands. Lift up your holy hands and just open up your mouth and speak in tongues. Andala sekendere solo mama mala pakanda. Andala salama mayele kolo sande. Rondolo mama mala papa pala mama mala kanda. Akala salama mama mala kande. Rondolo mama mala sande de kolo sanda. Roka papa para kandolo sende. Rondolo sama mama mala kanda. Nala mama mala kanda la seken. Yendele kolosala mama yala mama kanda. Oh roma la mama yandele sala mama. Oh kanda la sala mama. Na papa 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 la mama la sala mama. Akanda la sala mama yele kolondo. Rondolo mama mama la sala mama. Yes, Father God, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, la mama mama. Pour out your glory. Pour out your power, Father God. Fill your children. Fill your sons and your daughters, Father God. Na kandala salamama. Oh, la mama kandala salama. Yes, yes. Ah, ka ha ha ha. Yes, it's like a wind. Hallelujah. Ole matangi oloangi mai. Yes, that is the Spirit of God, that's the anointing of God. Is coming strongly upon you. Hallelujah. Lord, lingi mai lona mana. Lord, lingi mai lona faunga. Lord, fa tumu ya joel porlei. Kandala salama. It's a spirit of vision. Oh, spirit of dreams. Oh, it is the power of God. Naranga sa kendele solo mama. Rondolo mama mama la kanda la sende. Yendele kota papa la kanda. Salama yendele salamama. Now, receive the power. Receive the glory. Receive the anointing. Receive the power. Kalakandolo salamamaya. Kalayendolo kandolo salamama. Now. More. Yes. Release your glory, Father God. Release your power. Release visions and dreams. Release divine force, divine wisdom, divine knowledge, divine understanding by the power of the Holy Spirit of God. Not by might, not by power, but by the Spirit of the living God. Oh, Mama, you're going to see great increase, great multiplication in your life, in your family, in your children, in your workplace, in your schooling. Pakala salamamaye. La mama la kanda. La salamamaye. Ropa la kanda la salamamaye. Oh, more. Receive. Oh, there'll be a new vision. La mama la papa la salamama. La mama la kanda la salamama. Na para kanda la selema lo sanda. Ro papa la salamama.
Na parakanda la salama mai. Akala salama mai. Endele kala makana salama mai. Oh, lo mama la salama mai. La mama la salama mai. Endele kolo salama mai endolo kapapa. Oh, lo mama la salama mai. Salama eno topo salama mai. Yes, Father God. Yes, Father God. More and more and more and more. Saturate them, Father God. Saturate them with your glory. Saturate them with your power. Tarakanda. Oh, mama, la papa, lama. Nandarakato koro serene. Oh, salamama. Yes, Father God. Yes, Father God. Oh, salamama la kandoro salamama. Oh, la mama. Breakthrough, Father God. God is going to open His uncommon favor. Uncommon favor. Amazing doors. Hey, fight the door, let the talale tua. Hallelujah. Talale tua, fight door langi. Hallelujah. I faman we ala fanau tama. Hallelujah. Walo filangalo le tua le tama. Bless them more and more and more, Father God. Oh, thank you, Father God. I speak increase, Father God. I speak freedom. I speak prosperity, Father God. I speak favor and uncommon favor. Your protection upon your children. All our families are blessed by the mighty work of God. Amanuia, matua vale nganga yale uli mai loi. Hallelujah. Oh, kandala salama mala kende. Revelation knowledge, Father God. Kandala salama, triple increase of your anointing over them, Father God. Good health. So if you malolo ina le tua, fateleina tausanga maso te foa ia ila ua. Awale awa unanga ia toe. Amanuia for the conference Samoa ia lo wanga le lei. Patau no ina mea ubalo fenga yai malau e kalesia malau fanau. E ala ilo wanga le lei malau fatasi atu. Amanuia ainga uma le kalesia le tua imangele lei. Amanuia la tonga luenga, amanuia onga le fanau. Amanuia me la to te faia le tua. E avi ia lo swafa. E to fitau fao e la tau amanuia. Bless them more and more, Father God. Give God Almighty and a praise. Pati yo wow. Pati yo wow ya teia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amanuia na matoa inga malanga mai Samoa. Isia si mai fa inga malolonga le tua amanuia ila tau. Tai maleo ila tau. Fa tau no plans mo ila tau tama. Amanuia tama matina matua la wa fa inga luenga. Ita tai miskopa mayo mal fanau. Fa longo langa matua ina matia kono mo ila tau faltua la tau vo lava na ila tau fanau. Fa amanuia ila tau matama. Hallelujah. Toi pati yo wow. Hallelujah. Hallelujah. I'm so glad Jesus lifted me. Thank you, Father. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. Singing glory, hallelujah. Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. I'm so glad Jesus lifted me. Singing glory, hallelujah. I'm on my way to heaven. On my way to heaven. Shout the victory. On my way to heaven.
so glad. I'm so glad Jesus defended me. I'm so glad Jesus defended me. I'm so glad Jesus defended me. Singing glory, hallelujah. Jesus defended me. Hallelujah. Thank you, Jesus. Turn around and hug someone. Turn around and hug someone, say, you are a blessed child of the King. Hallelujah. Oh, Paul over the Fata, my fire, or Tangata Manuia. Or Tangata Malos. Or Tangata Fatua Tua. A favor to a wall. Be oil tua. Hallelujah. Thank you, Jesus. O lau vi inga e whaile mataula. Moli moli atu tatu vi inga. O lau vi inga ia whailea mau taulanga. Taulanga whamanu. Taulanga whawhetai. Toe moli moli atu ia te oele vi inga. Wai papatiso ia I mātou I lau anganga le ia fiafi. Pamalia ina mfatu muina I mātou tama. Aleluia vi ia lau lava suwafa le atua. Pamanuia lau e kalesia tama ia mata mai lava. Aleluia tama ia leoli e mapefoti ia eloi. Aleluia fa fa lang lang mato ina mati akono lo lau e kalesia tama matina. Lau talavau e lava na ia mātou whanau. Whamanuia ia la tō umatama. Whamanuia la whai pese. Whamanuia la whai pese le atua. Whangaino la tō soifua. Whatele lau whaunga la tō wola. Oli fia ia tō e whangaino me alofu mtaleni. E vi ia ilo suafa. Sausawina I mātou e mātou tā vale la mātou e fōio mātou wainga. Fe awa leiva iaso. Tau sia soifua ma le ola o lau whanau. Mātou tō e whelai steima mua leiva iaso. O ia toi pele vi inga ma le whamanuia toi pati o ao. Give God a mighty and a praise. Praise be to your holy name. In Jesus' glorious name, and everyone shout, Amen, amen. Simelo ao 1, 2, 3. To God be the glory
Ia whamanuia tele le atua mai o le kalesia. Ia tātou ngā lue whatasi te uino le tātou malu. Ia le li. God bless. Manuia le ili worship team. Le pozzo, le mauoloa, iana oa, papele malosi, ilona malosi, a o miloa. Se fa ofo a oe, isea. O mea uma oe tama. Sila ia ole wanga tete ia uruku rafai se paofo a oe isea o mea uma oe tama a ole nei le tangata te sila iai ole wana tete ila upu mawhai a ole nei le tangata te sila iai ole wana tete ila upu mawhai a ole nei le tangata te sila iai ole wana tete